Kendini kısmetli duymak için insana acaba ne lääzım? Bu soruşa herbirin kendi cuvabı. Ama temelli işlär var. Sevgili insannar dolayında, kısmetli aylä, meraklı zanaat hem dä taa bir ana topraanda yaşamak. Bizim büünkü kahramanımız İlya Hristoforoviç, Komradın yaşayanı, şoför, horeograf, halk oyuncusu. Ama en ilkin geniş ürekli insan, sevgili hem sevän eş, boba, dädu. İlya Hristoforoviçlän bu intervyuyu yazarkana laflarından, bakışından, o gülär üzündän annardık: bu adam gerçektän kısmetli bir yaşamayı yaşêêr. Bu kısmetli olmanın başında ana-boba, onnara saygı hem dä hatır. Duudum bän, mamam o vakıt işlemärdi, şindän sora bobam işlärdi pojarnıda, nicä deerlär bizim dädilär. Ama kendi çobatardı. Onnar benim büük dä yaştan insannar, zerä bän bitkinci uşakım. Kaçıncıysınız? Dokuzuncuydum. No isteerim söleyim, ani biz yaşadık beş uşak. Dördünü kimsey bilmeer, onnar öldü. Biz birimiz dä bilmeeriz ne babamızı, ne dädumuzu. Onnar öldülär pek erken. Benim anam, bobam 13-tän duumasıydı, ikisinin dä. Büün yaşaydılar, olaceklar 112 yaşında. Bän bitkinci uşakım. Siz bilersiniz, bän sizä söleyecäm bir iş. Te bän büünkü günädän, benim bobam öldü 86-ncı yılda. Anam da öldü 95-inci yılda. Da büünkü günädän birisini dä görmeerim düşümdä. Kimä dä sorêrım, babulara, kim kiyat çeker, kim okuyêr, deerim, neçin bän görmeerim onu? Sän, deer, kaybetmedin onnarı üzündän, o beterä dä sän görmeersin. Te bän şindi durêrım, te kapayım gözlerimi, bän görerim anamı önümdä, görerim bobamı önümdä. Sesleri? Seslerini dä. Benim bobam, ey, pek şakacı adamdı. O yoktur fena söledii bir kimseycinä, bir şey türüydü o. O süümää adamcıdan bilmärdi. Canım acıyêr, ani gittilär. Bobam vardı nicä yaşasın, taa kär anam da. Bizim mam öldü. 85 yaşındaydı. Bobam 85 yaşındaydı. A bobam 73 yaşındaydı. İlya Hristoforoviçin küçüklüü Komradın kenarında geçti. Başküüyün tarafından gelärkän Komrada beşinci ev. Açan duudum, üçüncü evdi. Sora taa iki ev oldu o kenarda. Da olduk beşinci. Yaşadım orada 26 yaşınadan. 26 yaşında benim kaynatam geçindi. Da geçtim kaynamın yanına. Yalnız kaldıydı. Büünkü gündä durêrım bu ev içindä. Küçüklüünüz nesoy geçti? Ananız, bobanız nesoy insannardılar? Pek islääydi benim. Benim bobam pek şakacıydı. Pek koladacıydı. Hepsi gelirdi ona, o ne koladalar çalar, vardı nicä sutkaylan çalsın. Ama taa çok çalardı bulgarca, zerä benim bobam bulgar. Ama bän gagauzum. Ölä oldu, ani bu yaşamamda biz beş uşak, ikisi gagauz, üçü dä bulgar. Biz çekildik mamunun tarafına, zerä mamu bizim Düzgüncä küüyündändi. A bobam komratlıydı. Ama siz dä şakacı olmuşsunuz. İi, naşey yapalım, ölä bu yaşamakta. Şakalaşmarsan, taa zor yaşamaa. Söleerlär, ani şakacı hem cana yakın insannar türlü milletlerin arasında kendilerini raat hem islää duyarmışlar. Bu insannarın birisi İlya Hristoforoviç. Karıştırmêêrım, bulgar, gagauz, moldovan, çingenä, hepsi insan, hepsicii büün bir türlü. Ama kendinizi gagauz duyêrsınız. Duyêrım gagauz, hiç daje kahırlanmêêrım, ani bulgarların içindä duyêrım kendimi bulgar, giderim, lafederim bulgarca onnarlan. Ukrainca da bilerim, biraz polca da, Polşada, polskiy bilerim. Portugaliyada durdum bir yıl iki dä ay, lafederdim nicä. Şindi başladım unutmaa, zerä yok. Konuşmêêrım kimseyciklän. İlya Hristoforoviç Portugaliyaya kazanca gitti. O yıllar burada para tarafından zordu. Kendisini aylä başı olarak eşinin hem uşaklarının önündä cuvaplı duyardı. Ama bunun için biraz taa sora. Ayläm benim kısmetli, benim karım hep Komrattan. Kızlıktan vardılar bu onun balaban, Mariya Georgievna, büünkü gündä te biz oldu yaşêêrız, avgustun 8-indä, bu yıl olacek 44 yıl, nicä biz barabarız. Duudurttuk üç uşak, ilk uşacıımız, Allah rahmet eylesin, geçindi. Sora duudu çocuumuz, sora kızımız. Çocuumda var üç vnukam, kızımda var iki. Pek kısmetliyim, ani uşaklarım yanımda. Herzaman ne zaman isteerim, o gündä görerim onnarı, sevinerim, görerim, nicä büüyerlär. Nicä çıkêrlar gezmää, nicä çıkêrlar lafetmää, hepsicii bu bizim önümüzdä. Bu taa büük kısmet bana. Hiç dä dua etmedim, ani var nicä olsun taa büük gözäl kısmet. İlya Hristoforoviç kendisinä şoför zanaatını seçti. Karannıktan karannaadan işledi. Bän giderdim işä, benim uşaklarım uyurdu. Açan gelirdim iştän, onnar hemen uyurdu. Da bän kimi kerä uykusuz uşaa var nicä göreyim iki-üç gündä bir kerä. Hep bir çalıştık, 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 çalıştık. Şindi biraz taa, şindi işleerim, ama unukalarıma adêrım taa çok vakıt. Şindi kızım her gün bendä. Var küçüü, te şindi olacek 1 yaşında. Büüyecää dä olacek 4 yaşında. Gitti yaslaya. Gelerlär burayı, bizdä, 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 bizdä. Bu kızçaazlar, çocuumda var iki kızçaaz, bir dä çocuk. Pek sevinerim, ani onnar burada. Ne anda gücendirmişlär, bän hep bir yaklaşêrım. Bilersiniz, nicä, ya bak, baarmayınız, bän sizä tölä te. Arkalêêrsınız. Arkalêêrım, zerä onnara biz büün taa çok sevinerim, zerä açan uşaklar büüdülär, onnara yoktu vakıt, bölä taa çok mamusu onnarlan cuvap getirdi. Ama şindi barabar, ne anda işleerim, yakışmêêr, ama bir afta evdeyim, bir afta işteyim. Всё. Biz evdeyiz, biz uşaklarlan. Eşim, benim ikinci kanadım. Bu soy gözäl söleer İlya Hristoforoviç. Olmaydı o benim ikinci kanadım, bän uçaceydım, uçamayaceydım. Bir kanatlan yok nicä uçmaa. Ne söleyim, karıcıım, islää, saa olsun, Allah versin saalık ona. İşledi общепитта, şindi evdä durêr. Birazcık hastalandık tölä te. O da, bän dä. Bän biraz taa çetincä duyêrım kendimi. Naşey yapalım bölä. Olsa çevirmää yaşamayı geeri, yapmayacam bir adım ne ötää, ne bu yana, hep bu yoldan gidecäm. Ölä mi? Canım acımêêr bir dä gün için, ani geçti. Herzaman çalıştım iilik getirmää hepsiciinä, benim aylemä dä, в том числе. Zerä iiliksiz hem yoksaydı şennik suratında, o zor yaşamaa. Ama olêr günnär, açan, olêr. Bölä keyfin pek islää diil, canında nesä sancılêr. Olêr, türlü-türlü. O günnerdä ne yapêrsınız? Nicä kendinizi üreklendirersiniz? Çalışêrım genä çevirmää hepsini şakaya da gitmää genä ileri. Yok fayda, ani gücendirecäm kendi kendimä, ani bana büün fena olsa, hayırsız oldu olsa. Bän düştüm hasta erinä, yaptılar operaţiya bana da. Benim vraçım ölä söledi, deer: İsteersin mi yaşamaa? Deerim, isteerim. O zaman, deer, düşün kafandan. Lääzım hep bir ileri bakasın da herzaman söläsin, ani sana islää. Nesoy da olmasın, zor canında mı, üreendä mi, neredä dä olmasın, ama lääzım düşünmää, ani bu geçecek, hepsi geçecek da olacek genä islää. Da taa kolay yaşamaa, bilersin. İlya Hristoforoviç şükürlü, ani yaşaması bu soy kuruldu. Eşi yanında, uşakları, unukaları dolay yanında. Bir dä laf yok, nicä gücendireyim, ani uşaklarım yanımda, sevinerim, sabaanan kalkêrım. Gün aydınnık, güneş. Kendi kendimä ürek verdim. Sorêrım karıya, nicäsin? Ölä, hepsi olacek islää. Bän gittim işä, naşey getireyim, te bunu, te bunu. Telefonu açtık. Çocuk, uşaklar islää mi? İslää. Kalktılar mı? Gittilär şkolaya, yaslaya. Hepsi gözäl. O zaman yaşamak gider ileri. Siirek gün, açan bän işitmeyecäm bir unukamın sesini. Bän açmarsam telefonu, onnar açêrlar. Bän orayı uuramarsam, onnar gelerlär. Diiliz uzak biri-birindän, bir küü içindä yaşêêrız. Aylä birliktä olsun lääzım, söleer İlya Hristoforoviç, çünkü o pek islää biler, ne o yabancılık hem ayledän uzaklık. 2000-ci yılda durdum bir yıl Portugaliyada, bir yıl iki ay. No söleerim, ani bän ikinci kerä armataya gittim. Zordu. Betondaki işlär o. Bän betondan gözlerimi açmadım. Çekirdi evä, çekirdi aylemä. Bir yıl iki ay onun var o adı, diil bir gün, iki. Bän çok kerä gezerim yabancılaa. Benim o soy zanaatım, ani bän yılda var nicä gideyim 10 kerä başka devletlerä. No bän giderim bir afta iki, bir afta iki dä gelerim geeri, a burada. Şindi İlya Hristoforoviç ne kadar taa çok zaman aylesinnän geçirmää savaşêr. Herbirinä dä hatır güder. Bän sizä isteerim söleyim, bir gün çocuuma gideriz musaafirlää. Karımnan ikimiz dä koydu bir sofrada bir parça ekmek imää. Da şindi söleer karısına, gelinimizä bizim, deer: Sän, deer, bilersin, Kristinka, senin borçların diil ölä nicä benim mamam yapardı, yapêr. Şindi gücendirmemää gelini deerim, gelin, kahırlanma, deerim, sän bilersin, bän isteerim söleyim sana, ani benim karım yapmêêr ölä borç, nicä benim mamam yapardı. Da ölä oldu, şu ananın borcu, o herzaman taa tatlı. Kim dä yapmasın, nesoy da yapmasın, nesoy imää yapardı bizim analarımız, bobalarımız, naşey isteerdilär. Ondan taa ii görmedik, görmeyecez dä bezelli. İlya Hristoforoviç büün dä şoförcülük eder. Armataya gidecäkän üürendim şoföri. Kardaşım, bizdä dinastiya, benim iki kardaşım avtobazada işledilär. Biri işledi şoför, biri dä işledi, bizdä herzaman načalnik üstümüzdeydi. Da te o vakıttan büünkü günädän benim trudovoy knijkamda bir yaprak pak yazılı. Bizim direktorumuz avtobazadan istediydi yapmaa bir karta. Da o kartaya, значит, yapmaa bir grafika. Bizim şoförlär, kim işleer ATB-da, ne uzak erlerä gittilär onnar, kim taa uzak erä gitti. Da durgundu o bu tabiatından, bilmeerim ne beterä. Ama büünkü gündä isteerim söleyim, ani benim kilometramı kimsey geçmedi avtobazada. Nerelerä etiştiniz? Çok erlerä. Aktardım, nu, bilmeerim. Bu yandan çeketmää, bu tarafından alın Rumıniya, Bolgariya, Greţiya, Turţiya, Horvatiya, Çernogoriya, Serbiya, İtaliya. Bu yanı aldın, al Ukraina, Rossiya, çek ötää Polşa, Germaniya, Franţiya, İspaniya, Portugaliya, herersini aktardım. Gittim çok erlerä, gördüm çok iş, ama nicä bizim Gagauziyamız, nicä bizim Moldovamız gözäl. Da var gözäl erlär, var, kullanêrlar insan. Nu, bizim dä pek gözäl devletimiz, bizim pek gözäl erlerimiz. Herbir adam çıktıynan evdän, o düşüner geeri, ne zaman gelecek evä. İlk onun aklında etişelim orayı, nereyi çıktık yolumuza. Tamannayalım o işi, ne için biz gideriz orayı. Nicä geldik orayı, kurêrız geeri plan, kaç gündän sora, nicä gidecez geeri, naşey lääzım, nicä. Te bölä te. Alim pak bölä, başka türlü. Adam nereyi dä gitmesän, nereyi dä gitmesin bizim şoföri, ötää gidersin taa zor, geeri gelersin taa kolay. Ölä mi? Te bir yoldan gidersin, ötää giderim 20 saat, ölä bir laf söleyim, geeri gelecäm 18 saatta, hep o yoldan. Herzaman bunu söleerlär, ani evä adam taa hızlı geler, gider evdän. Şoförcülüktän kaarä İlya Hristoforoviç evelki oyuncular ansamblisinin işini ilerleder. Bu iki bambaşka işleri, şoförcülüü hem oyunculuu, bir erä başarılı getirer. Biz nereyi dä gitmeerdik konţertlän, hep bän götürürdüm avtobuslan. Düzava benimdi. Vardı bizdä Gladunov, direktor işlärdi Dom kulturada. Çan gelirdi, yazırdılar, versinnär onnara avtobus, ani getirmää te orayı. O ilk baştan yazırdı avtobusun numerini hem şoförün familiyasını. Zercimin başka türlü, başkası istämärdi gitmää. Bän herzaman gezdirirdim. Rahmetli Avram Petroviç işledi bizimnän biraz. Getirdik onu evä, durgunurduk girerkän küü içinä. Onun evindä oynardık bir horu. Şindi var nicä gidäsi evä, biz geleriz geeri. Her zaman tölä te biz neredä git, şindi bizim kollektivlän dä hep ölä. Hep ölä, neredä gitmesäk, bizdä ötää uslu giderlär, ama geeri araba gitmeer uslu, ama atlêêr. Hepsi oynêêrlar, hepsi. Türlü devletlerä gitti evelki oyuncular kollektivi. Her erdä dä üüsek uurda gagauz kulturasını tanıttı. İlya Hristoforoviç gençliindä 11 yıl Düz ava ansamblisindä halk oyunnarını oynadı. Yapardı bunu bütün ürektän hem dä büük sevgiylän. Da tä 13 yıl geeri kararladı, ani enidän oynamaa başlayacek. Ha, geldi vakıdın biri, 2012-nci yılda düştüm operaţiya, da biraz bollandım. Pedalandı biraz zeedä vakıdım. Buluşêrım çocuklarlan, ne zaman biz toplanacez? Deerim, yarına. Nicä yarına? Deerim, te bölä. Da ilk gün biz toplandık edi kişi. Üç çocuk, dört tä kız. Toplandık, da annaştık ölä, ani gidecez repetiţiyaya, gezecez. Nicä gezärdik bir vakıt. Pazertsi, çarşamba hem cuma. İlk gün toplandık edi kişi. İlk repetiţiyaya geldi 11. Bu oldu dekabrın bitkisindä. Yanvar, 7 февраля, fevralin 7-sindä, küçük ayın 7-sindä, ölä söleyecäm gagauzça. Biz oynadık sţenada «На память Семёна Памятко». O soy biz duyduk kendimizi kısmetli. O zal, o insan kalktı ayakça. Повторить. Koydular bizi taa bir kerä oynamaa. Da te o gündän biz duyduk kendimizi, ani biz var taa kuvedimiz. Oynêêrız üç oyun, o oyunnarı, ani oynardık o vakıt. O oyunnar var 60 yıllık. Bizdän kaarä onnarı kimsey kullanmêêr. Kalan oyunnarımız eni, nicä demää. Aftada üç kerä İlya Hristoforoviç önderci hem horeograf olarak kultura evinä geler. Burada onu bekleerlär, nicä o söleer, genç eriflär hem gözäl kızlar. Avalar çalêr, onnar da oyunnarı oynêêrlar. Elleri, ayakları bir, üzleri, gözleri güler. Yannışlıkları horeograf alatlêêr doorutmaa, ki sora siiredicilerin karşısına çıktıynan hepsi üüsek uurda olsun. Helal, pek gözäl oynadınız, ama var bir küçücük yannışlık tölä te. Bän sizä gösterdim, angınız diil dooru gittiniz. Taa bir kerä oynayacez da hemendän yapalım bu işi. Ama sän oynayacan bu tarafta. Hopa! Valä, çek krugu birazcık geeri. Ya haydi oynayalım. Hopa, hopa! Hopa! Работаем, работаем! Bu şaka oyunu bendä vardı çok vakıt fikirimdä benim bu oyun, ama yalnız kıyışmırdım koyayım bän o oyunu. Bizdä burada vardı bir insancık Bolgariyadan, госпожа Соня Бекирска. Onun kocası hem anılmış horeograf Bolgariyadaydı. Da o bizä oldu bir yardımcı. Bän onu getirdim Beşalmaya, bän onu getirdim Beşgözä, Çadıra. Her erdä biz bu oyunu koyarkan, bän ona söledim, naşey bän isteerim. Bu dvijenielär hepsi benim. A onun zamısel hem dä risunok, nicä söleyim. Bän ona annattım, naşey bän isteerim. Da bän onu toplayamardım bir erdä. Te o bana yardım etti. Ama sevildi bu oyun insan arasında. Onu osay beenerlär. Diil pak burada, neredä biz gittik, o hererdä gider alkış. Onsuz kurtulamêêrız. Pek islää oyun. O bizim yaşımız için, bizim yaşamamız için, o bizim, nicä sölemää, возраст. Zercimin gençlär, Ales Düzava, da o gözäl oynêêr, yok nicä sizä söleyim. Nu, birazçık gençlär bacaanı da kaldırêr üüsek, ellerini dä, pek gözäl. Nu, harakteri deerlär bizdeymiş. Bu oyun girdi ilkin bizim üreemizä, bizim oyuncuları. Biz beendik bu oyunu. Bizä bu var nicä demää artistiçnost, ani biz bir-birimizä bakêrız da biz şen oynêêrız. Açan gösterdik biz ilk bu oyunu, insan kalktı zal içindä da çeketti aplodirovati etmää. Bu oyun pek gözäl, bu girdi bizim üreemizä. A bana koydular imenno ortada, bu oyunun ortasında koydular ölä bir trük, ölä bir viraj yapmaa, ani kaldırmaa insanın üreeni, tutmaa zalı. Da o oyunda bän ortada çıkêrım ölä hızlı oynamaa, şen oynamaa. Da birdän düşerim erä. İnsan bunu esap aldı, beendi da bu oyun gider bizdä islää. Allah versin, ileri dooru da olsun, daa şaka oyunnarı da biz gösterelim sţenada. Şennik yapmaa insana. Biz sevineriz, ani bizi karşı ederlär, bizi beenerlär. Da biz geleriz burada da o kadar bizä islää hepsimizä. Unudêrız, ani evdä var işimiz, ani iştä var iş, a burada var dinnenmäk hem oynamak. Gülümseeriz, biri-birimizlän sevişeriz islää laflarlan. Daa söleyecäm, ani bizdä pek islää bizim horeograf İlya Hristoforoviç Minçoglu. O bizi üüreder. O bizdän çok isteer yapmaa gözäl. Bakınız, deer, siz ihtärsınız. Ama bakınız, nicä dooru yapasınız da insanı sevindiräsiniz. Her zaman, açan biz gideriz, bizdä burada küülerdä, da açan görerlär, ölä te gençlär, nicä bizim adamnar, karılar oynêêrlar, da sevinerim, açan görerim, te o insannar, ani oturêrlar, ani bakêrlar, nicä biz oynêêrız, da kendilär çıkêrlar oynamaa, bizä taa çok isteeriz oynamaa bu oyunnarı. Açan bizi çaarêrlar o festivallerä, biz gururlan gideriz oraya da sţenaya çıkêrız, heyecannan çıkêrız sţenaya, ani bizi çaardılar, ani biz teslim ederiz bu kulturayı, gagauz kulturasını, Moldova kulturasını. Burada yok ihtär. Burada insan kimdä çok yaşında, ama diil ihtär. Yok nicä olsun adam ihtär, açan canın çeker oynamaa. Oyunnar halkların yaşamasını, ecelini annadêrlar. Moldovan oyunu, gagauz oyunu, bulgar oyunu, osa rus oyunu. Açan görersin, insan nicä oynêêr, annêêrsın, nesoy yaşamak bu insannarda, bu aylelerdä, bu devlettä, nesoy. Bän vardır çoyuna sordum, bilersiniz nicä, bän kendim diilim horeograf. Bän bitirmedim bu zanaatı. Bän onu pek beenerim. Bu işi, zercimin, bän beenerim bu oyunnarı da, o beterä oldum horeograf, bezelli. Ama vardır sordum büük insannara, büük adamnara, kimin var annaması bundan, deerim, te bu движение молдавский, te bu движение болгарский. O bana, bilersiniz, naşey söledi, te kär rametli Germek. Yok, deer, гагаузский движение, hem yok молдавский движение. Deerim, naşey var? Var kendi razmer, hem var kendi oyunu. Sän bu oyun, bu движение ancak koyasın любой oyunda, ama oynayacan onu, nesoy muzıka sizdä geçer, nesoy bizdä geçer, gagauzlarda. Bizim var kendi muzıkamız, alez, te bu oyun, te şindi naşey onnar oynêêrlar. Te bu oyun var 60 yaşında. Bunu koydular, ta koyduydu bir Efim İvanıç Vinokurov te bu oyunu. Alez Düz ava da adı bu oyunun. Te bu oyun Düz ava. Bän okudum, bendä var kiyat. Yazılı bu oyun için, açan koydular gagauzlar için. Naşı bu düz ava. Düz ava geler, çevirdiynän rus dilinä, это плавная, ровная мелодия. Onun için dä bu oyunda oynêêrlar hepsicii ölä. Pek atlamêêrlar, kaçmêêrlar. Halis gagauzlarda вообще diil lääzım kaçsınnar sţenada. Bizim kadıncalar, bizim ayak düümemizi, onnar hepsicii diil büünkü gündän gelmä. Onnar geldi bizä hepsi dädularımızdan, babularımızdan, taa ilerliktän. Da bu oyun diil pak bu, hepsi oyunnarı oynêêrız, göstereriz, naşı becerer bizim halkımız. Onun hatırı için peydalanêr hepsi bu oyunnar. Bizdä var bir oyun, çiçek oyunu. Biz çıkêrız, çitenciklär çiçeklän dolu. Biz o oyunu oynêêrız hem Hederlez günü, hem oynêêrız Kasım günü. Neçin hem çocuklarda çoturlar şaraplan. Bölä gagauz elementlerini beenersiniz? Pek beenerim. Hepsiciini beenerim. Diil pak gagauz. Biz oynêêrız, biz burada oynêêrız üç türlü oyun. Hem bulgar oyunu, hem gagauz oyunu, hem moldovan oyunu. Moldovan oyunu, hem biz moldovannarlan, bizdä var bir oyun, dostluk oyunu, танец дружбы. Çekeder oynamaa moldovannar, sora çıkêr gagauzlar da karışık barabar bitireriz gagauz oyununu. İlkin oynêêrız moldovanca, молдаванскый, dört çift. Sora açan çıkêr taa dört çift gagauzlar, bir tanä oynêêrız hepsini barabar. O bitirer dä biz göstereriz, ani biz diiliz yabancı bu erlerdä, biz diiliz, biz. İstämeerim sölemää bir dä laf politika için, ama biz belli, ani biz severiz bu eri, neredä biz yaşêêrız. Hem halklar. Hem halklarımızı. Bu yok nicä sölemää, ani te öbürlär, bunnar hepsi halklar islää, yok hayırsız halk, var pak hayırsız insan. Bölä evelki oyuncular kendi açık üreklerinnän, sevgilerinnän mayıl ederlär siiredicileri hem ana topraklarında, hem dä aşırı devletlerdä. Tezlää bu kollektiv genä aşırıya gidecek. Durgunacez Bolgariyada. Gideriz bizim gagauzlara. Bolgariyada, bilersiniz mi, bölä küü? Te o küüdä geçer bir festival, Kaun yortusu. Çalışêrız almaa pay orada, oynamaa bir kerä da gitmää ileri. Yolumuz, biz gideriz Turţiyaya, gideriz bu sefer Bodruma. Orada da diil çoktan buluştum. Var burada, işleerlär, Türksoyun çocukları geldilär burayı. Söledim onnara, deerim, bakın, biz gideriz, bulun bizä bir festival, isteeriz oynamaa. Gelin. Te bölä te. Evelki oyuncular örnek kollektivi. Образцовый adımız bizim oldu. Hopa, hopa! Наверно, 10 yıl geeri. İlk kerä biz kablettik образцовый. Burada hep bu sţenada. Vardı komissiya, çıkardılar islää. İkinci kerä açan 4 yılına vererlär bu adı. İkinci kerä açan verdilär, lääzımdı geçmää. Bizi hiç kabletmedilär burayı. Gidin, deer, biz sizi bileriz. Koydular bizi, nicä ruslarda deerlär, avtomatom. Ama bıldırlar, bizi o soy korkuttular. Ani komissiya Kişinövdan, ani bilmäm naşı, diil bıldırlar, öte yıl. Как бы üçüncü yıl şindän sora, te nicä bitkinci kerä kablettik biz bu zvanie. Komissiya oturêr burada. Действительно geldi Kişinövdan komissiya. Lääzımdı sölemää bir-iki laf kollektiv için. Söledim, te kaçıncı yılda kuruldu, ne beterä, nicä öteyänä, bereyänä, deerim, bizim var iki oyunumuz, isteeriz göstermää sizä onnarı. Ani sizä isteeriz göstermää. Bir oyun, deerim, 60 yaşında. İkinci oyun da, deerim, öte gün, 2-3 aylık. Angısını gösterelim sizä? O председатель комиссии deer, yok zarar, angısından çekeceniz. Oynadık bir oyun, açan oynadık, o kalktı ayakça kendi da iildi. Diil lääzım, deer, zeedä oynayasınız, deer. Biz gördük, naşı siz bizä gösterdiniz, herbir gençlär bunu göstermäz, deer. Deerim, bu dooru, ama hepsi, nicä söleyim, hep kadar yıllar alêr kendini. Bendä var video, neredä biz oynêêrız 10 yıl geeri, neredä biz oynêêrız 7 yıl geeri, 6 yıl geeri. Var büük nestä, diferenţiya, nicä söleyim. Ama canınızda hep genç. Ama canımız, biz hep gençiz. İlya Hristoforoviçin unukacıı Olä sık geler repetiţiyalara. O da oyun elementlerini üürener. Dädusu büük gururlan gösterer oyun elementlerini unukacıına. Bu kıpımnarda İlya Hristoforoviç taa pek kısmetli kendisini duyêr. Çünkü biler, ani unukası yıllar geçtikçä bu kıpımnarı büük hatırlan hem sevgiylän anacek.